Lanai tongma. Eko relief camp do, miya jeta kothor khlainai, nok tongnani motom kwrwi bwla. Hingke tini jotono oro camp khlaima tong hinwi ta. Miya. Busuk nukhung rokni? Oro 178 poribar tongo, apatoto. Hingke oro simiya, chwng baksa bakha yang Pekarjola bazaro tongo, hingke Pekarjola Higher Secondary School, hostel, aro bo tongo, hingke yang Mohanpur, Isan Thakur Para, omo hai khe aro bo tongo, tei baksa Anganwadi center rogo, omo hai khe chwng jaga jaga o relief camp khlai rima tongkha. Khorok bwswk ne nok paikha no? Khorok bwswk hinwi abo count khlainani hingkha khe ani kok bono o jagani chini camp ni phano bad kwrwi. Oro khoroksani bad thangma omtwi haiya, praino jara sat gwnang nok rok simi se aswk effect wngya, jara tin ni nok, son ni nok, omo hai hingkha khe to bebak no camp ni phano omo khoti wngya hinwi kwrwi, obo yang area chukti bebak no se khoti wngjak. Hingke borok rokno aswk tonwi chachakna o jaga borok rok je tongmano. Sora chakno chakya abo to chwng kosto khlailai ma tongo. Tamni hingke o jora o tei kubuni jaga kwrwi safe. Aspaso kunu school ba omo hai office kotor ba khali omo hai kwrwi. Je manmani chwng o jora ono chwng tongnai ma tongo. Tabuk chwng chaitugwi tongo, government ni through twi SDM ni kok salai tongo. Jate social distance bo chwng maintain khaina nango. Tamni hingke o jora o chwng saimano corona virus ni bagwi bo government rak dama rwjak. Bo jora o chwng omo hai khe tongnani kok ya hwnphano upai kwrwini bagwi chwng ma tonglaio. Hai phano chwng kok salai tongo, kubuni jaga o chwng baksa talangwi baksa kom kom khlainai chwng social distance maintain khainani bo chwng chaituklai tongo. Hingke borokno charina khana bebostha de bwtwi rok? Charina kharinani hingke apatoto chwng SDM ni through twi chwng miya horo bo mairum tuphaikha, dal tuphaikha, tei miya horo hingke je manmani chwng khechari songwi chalaikha, tei chwng tabuk phungni hingke chwng tabuk chamung khailaiya kho. Chwng mairum rok to nahalaijakno, chini songnani chwng tabuk songlainai tei salsa tongkha khe je manmani government chubai tongo, chwng koinai teibo government jate taratari khlai o effect wngjak poribar rokno bongni nok huk swnamwi nai, bono jate taratari khlai bongni nok nukhungo phirogwi rohornani wngthung, chwng obono appeal khlaio. Tabuk jora tei kono minister rok phaijak da? Tabuk jora o kebo minister hai khe ba chini elakani bidayok MLA bo tabuk jora twi phaiya kho, khwnakha ang Pekorjola Higher Secondary School aro je jaga o relief camp tongmani jaga o thangkha, tei bini pore o hwnkha khe ayang Gopinagar ayang rogo bo guri tongo, tei sahoro yang bo phainai hinwi nai, tabuk jora kho solo sokpaiya kho kebo phano. MLA mung tamo? Chini oroni hwnkha khe Birendra Kishore Debbarma. Hwnkhe ta o borokno khorok wngo salo koibar charinani mai wngjakha? Tabuk jora o koibar hwnmani khe miya horo baksa chakha tei baksa je sokpailiya hwnkhe to chaliya. Tei tabuk phungo hwnkhe to chanani bagwi chwng mairum rok phailaijak. Mane salo koibar charinai borokno? Tabuk koibela charinai abo aswk salai maya kho, chwng je mansak chaituklai tongo je at least dui bela phano chwng charilainai tei halka tiffin di borok phano chwng khlai mano. Omo hai je oro chikon chikon cherai rok borok tongwi da mano? Abo tongwi ya mano hwnphano kunu bebosta kwrwi, tabuk government jodi no bongno onyo jaga talangkha, shifting khlaikha, hwnkhe abo alada wngsinai. Tabuk jora o khe kosto mosto jotono kosto wngwi chwng oro tonglai ma tongo. O jagani mung khe? Obo hwnkha khe Ujan Larma SB School, tei o area hwnkha khe chini Mohanpur Ponchayat tei Pekorjola Ponchayat, duita ponchayat no kwlai o jaga o. Hwnkhe mane jara jani nok nukhung ba nok nukhung no karwi tei tam tam rok bongni khoti rok wngkha na? Nok nukhung no karwi nai, bongni rubber bagan rok, jara mwkhwtwng khlainai, kheto khlainai, obo jotono khoti wngkha. Tei kisa misa bagan tongo, aborok bo jotono buphang rok bai thangbaikha, khoti wngbaikha. Nini mung khe? Maximum bisi, ang khe Pradip Debbarma tei o Pekorjola Jonojoynagar division ni youth IPFT ni ang secretary, division secretary. Para ni mung khe? Para hwnkha khe obo Ujan Larma. Bo wngmani khorjak bo Bidhan Sabha ni wngo khorjak bo? Obo 17 nong Golagati constitution. 5311. Kiran. Kiran na Debbarma. Debbarma. Tabuk tam songsa laina sa? Khejari. Oh, khejari se. Wngkha chwng yak pani simi songwi chalaimani jaga wngkha, kwbaini ma jakha ta. Ta phungo tamo song chalaikha? Dal. Dal simi. Sobiyango? Chini oro no, oro no, oro chini kaya. Chini nok bibo paimani khe kisa chalo ayang. Chini baya. Ani nok khungni pora kusang kwrwi kha. Jemon o chwng age guli kok da, ama ama hai chwng chwng. Eke brush. Omo hai kotor kotorma kwlai mala ang nukya kho. Watini ri rok kisi bebak no. Oro ni, oro no. Omo hai kotor lang nukya kho. Bam khe kwlai kha beng ni phakya. Tuikha no. Ekbare ses. Nogo satung habwi tongjaknai. Mung Komla Debbarma. Nini nok tam tam khoti wngkha? Ani nogo bebak khoti wngmaikha, tin rok, nok rok bai thangmaikha. Nok bisingo twi kuplung, chani chajaknai mairok, mairung rok bebak kisi chani moto kwrwikha, bebak bai baijak, ri rok, chum rok bebak kisi mang. Tei tabuk tongo Anganwadi o chwng sornathi wngwi. Hwnkhe tabuk norok sornathi tongmani nogo kunu MLA rok phaidi naiphaikha? MLA rok to phaiya ko, tobo office ni borok SDO, BDO rok phaikha, SDM rok phaikha, borok phaiphano horo phaima ba habwi malangliya naiwi. Hwnkhe tamo sorkar tam sana muchung? Sorkar no chwng tabuk sahajyo naio. Chini o tin rok, o nok rok bai wngkha man bai bai mani abono chwngno government thani chwng naio sahajyo. Omo bo yang bo o nok bo abo tei kwrwi kha. O yang oro nai o nok. Oro, oro siling. O dugar dugur, o dugar dugur swkak tukha, swkak tlangkha. Ang swkak miya se kotor ni. Oro TV kai tongmani abo baikha. O aro romwi tonwi kha ta. Thaipung buphang to na? Gate rok swkak. Nasi bwthai joto kwlaibai khe na? Twi konaila sa. Bohang je bwthai. Ani bumung Kiri Debbarma, Pekwarjola. Miya sarikni je nobar, birat bepar nobar, abo tam hwnwi sanai abo saimana motoya. Ani nok, duita nok, duita nok no bebak no pai thangbai kha, iko sangbadik takhuk bo nai thangkha, hwnkhe yang ganti nok rok bebak bai bai kha, hwnkhe pillar, o je pakani pillar bit bera, abo bai urijak, gate bo uri thangbai kha, mane miya horo khe mai mui masa lailiya. Para kaisa SDM phaikha, hwnkhe o DC phaikha, borok chanani khe bebostha khaikha, aro rogono haino kuno rokomwi mai bai dail rok haino kisa misa chai hakheno ma katikha. O osubida ono chwng tabuk o obostha ono tong ta, tak phano kuno suraha kwrwi kho. MLA rok le phaida na phaikha? MLA rok le phaiya kho, miya DC bai horo uko phaikha SDM. MLA rok koktwma rok rohorkha? MLA rokno to neta rok rohorkha hinwi sao, naiphainai hinwi sao. Abo hai ta. Naiphaiya kho tabuksa poito. O bisingtwi, nokha bisingtwi tisa liya da? Nokha bisingtwi tisa khe se poisa. Lengkha satung mani bagwi. Satung mani lengnai mani le. Bisingo ceiling tongma bai se. Sijak ya bisingo hwnkhe. Baba kha jotono. O ceiling ni bagwi sijak ya ta. Ceiling ni bagwi. Ma, omo kaham tu, patla, omo thwina ta, ama. Bumung khe Sujit Debbarma, parani bumung khe Pekwarjola, hwnkhe miya sarikni 4ta digi o, mane nobar watwi phainai, hwnkhe kothor kwlainai, tin rok babai khe tei begwn. Hwnkhe khung bwswk nok rok wng khna, hai khe tin rok nosto wng khna nong kami rogo. To o chini paro to para chukti no wngjak jotoni nokno. Omo hai. Hwnkhe kono mote khe miya to watwi phailiya ba. Hwnkhe nogono thwi mankha. Nor sorkar ni borok rokno jajano kha, MLA rokno, neta montri rokno. Oroni chini local neta rok borok jano khapo. Hwnkhe tini phainai hwnwi omtwi sao ta. Tabuk se phai khna borok. Tabuk sok phai. Hwnkhe borok to jotono kuthum laijak no. SDM, BDO rok pha phaikha? Ehe, borok phaiya kho. SDM phaikha? SDM simi phaikha. SDM phaikha, uko phaikha. Phaiya tam kok rwi thangna. Emne miya mairum rok kwlang thangkha, dai rok kwlang thangkha. Hwnkhe miya horo khe arono baksa tongkha, chakha. Hwnkhe ang khe nogo phai phikha tako. Borokno sa tin bela to nangnai no, cherai chikon chikon. Hwnkhe dail simi se abo tam tong. Hwnkhe nini uko rok kwrwi, mwkhwtwng rok kwrwi. A dail, mairum abo simi ta, mwkhwtwng rok kwrwi. Hwnkhe tabuk to lockdown ni jorao to dogan pat rok bebak no bondo wngwi tongjak. Hwnkhe o jorao norok di tin rok tabuk teisa nobar watwi phaikhe norok bahai khe ma tongnai, bahai khe chwng abono iko sorkar tai tamsa sijagwi ma tongnai ta, tai tam khaina sa. Lockdown tin dogan rok maya. Dogan bo beng bondo, ar nongkhornani bo osubida. Ar tasara rang rokni bo kaisa problem tongo, rang kwrwi, rang to chana nangnai tin nahana phano. Iko, huk kuna huk basang berma. Nok bisingo lo sigin tong bla, aboni bagwi sijak liya ta. Oh. Tei bebosta khaima tongkha khairok ta. Jeno rang tong phan je dogan. Kita, kita, kosna kita. Ha? Makang thang ta, ko ta kusung tang tong. Ko ta se. No kaisa mang. Ai, ai, sai twi ma wngkha. Nogo, nogo habwi nai sikang khe haino kwpla mansang tong sio. Wngnai bwle mo je. Chwng kwrwi rok song kha tei. Puila puisa tongbai das phone khainai nang bai ya na. Oh, nok rok nukha khaisa kha kani song. Ha, ni kamang kamang ha, mi ya ma yo. Pahar chwngkha aswk yana hin tong ta khobor khna kha. Oh. Torbai masa kotorma kotorma. Ai, mosom sa, mosom sa torbai masa. Yang do tinggal kan yang side bukan. Yang side phayo. Yang omo roman to ubai se bol. To omo bai thangnai ja. Hadi oi. Kotal kotorma ya mo. Omo ro miya awa. Miyani nobar watwi phaima pore ani nok to tinta nok ekbare glang glang pai thangbaikha. Hingkhe sorkarni borok to taksa borok khe phala phaikha, miya sarigo phala phaikha, BDO phaiphano tamkhe bini bo phai aro sibiri simi nai thangkha. Nogo khe naiphaiya kho. Noni tam tong nukhung rogo mane nok nukhung tin no pana pama kwrwi tei tam tam no dera khana. Taile to ani kwrwi o bera rok kisa kakha, hwnkhe bisi bang nukhung no, nok no bisi bang ani khoti wngkha. Nong kami o khumbu surung borok rokni nok rok hai dera khana. O, derma to khna ka chwng kwbangma no dera kha hinwi tamkha tamsa point hisab la maya ko bwswk je samni tam dera kha hisab mankha chwng ulo sai manai ta. Norok no tabuk rok mane nokoro tong mankhe ono kunu jaga rok tongo. Nok da? Miya nobar watwi phaimani jora nogo no joto no nogo. Hwnkhe miya horo khe chwng sibiro tongwi khe baksa, nogo baksa ma tongkha. Hingke o jaga chana nungna bebosta khlaijak de? O jaga no chana nungna miya horo ni bisingni video chwngno chana nungna bebosta khlai rikha khejori chanani. O jaga ni mung tamo? Pekwar Jola. Nini mung khe? Panchayat wngkhe ani mung wngkha Bhupendra. O panchayat ni mung? O panchayat mung wngkha Mohanpur panchayat, ward wngkha 4 number ward. Block khe? Block wngkha Jampui Jola. Oro tabuk khat swnam kha ta. Sabo? Nok khe bo, ang bini nogo belai khe reporter rok phainai, bini khe bo. Ani sabo? Yang buphang yang sok tu jadi. Itu belum baik pun itu. Ini bukan kora. Ang solo gori sop se maranga. Bokhorok jora direct thike. Omo tamo ni suda kanai. Tamo kirijago? Swrangchatini phai sokphainai media ni adongrokno bo ang lamsogo, hambai janogo, omo hai hamya jorarogo phai chini bwskango buino media no through, media no through twi phunuknani bagwi. Asole chwng nukha, miyao ang ani jibono puila je hailstorm wngmani, chini oro kothor watwi khe tei nobar bai khe wamani. Aboni bagwi chini oro belai kheno kwbangma families affected wngkha. Tin, bebak tin no glang glang pai thangbaikha. Plus tai kaisa wngkha tabuk chini oro je ADC village, chini oro je kami Pekorjala kami. O Pekorjala kami o duita ADC village ni borok rok tongo, nukhung rok. Kaisa wngkha Pekorjala ADC village ni borok rok, tai kaisa wngkha Mohanpur ADC village ni borok rok. Under Mohanpur ADC village o total affected families wngkha 110, 110 family, tei Mohanpur ADC village ni under wngkha 86 family. To tabuk chwng oro jotono phailaijak chini Anganwadi center o, joto affected families rok. Boni bagwi chwng sorkar ni appeal khainai norok, chwngno chini je osahai je tabuk, je borok rok affected wngkha borokno help khainani bagwi. Tei kaisa chwng nukjakha, chini oro SDM sir plus bo phai thangkha, emni visit khai thangkha. Hingkai chini oro chwng tabuk romde mairum rok, mairum le rwjakha 130 kg, mane 130 ni bisingo mairum wngkha 100 kg tei 30 kg wngkha dal. Abo turukbo mangkha o jaga o, miya rwjakha. Abo kun sorkar ni hoite rwjak? Sorkar hoite rwjak, sorkar hoite rwjak mani no. Hingkai aswk bai tongya, karon chini oro jehetu borok kwbangma, abo to tini khwnan paithanai. Boni bagwi chwng tobo chwng naharmung bong thani chwng sao je chwngno tobo help khainani bagwi. Total wngo khung bwswk nukhungni borok rok nok huk dera oro ma phaikha? Tabuk toi to 186 total Mohanpur ni 86, under Mohanpur ADC village ni 110 families tei 86 families wngkha Pekorjala ADC village ni. Karon chwng ang puilan sakha chini oro duita ADC village ni milogwi o kami khalaimani. Mane borni bo Pekorjala ADC village kisa tongo tei Mohanpur ni bo tongo. Je wngo total borok khorok bwswk wngna? Total borok chini oro je affected Ang jeto 186, 500 plus rok wngna. Tei ongo salo koi bela charina bagwi aborok samung rok khlaijak abo hai da? Naidi chini borok rok to chwng saltham ma chao do. Chini oro kami jara tongnai rok to chwng saltham chalai. Tomo hai situation rogo chwng uansuk nai le ano, romdi salo phatani phano chai mankhai ba. O kosto ni korogo. Tamo khaiba chwng khe sano, chwng jehetu chwng phatik tam chani to lok kha. Kami joto phatik no chao to phatik tam masara manang ta. Hingke sorkarni bukhuk twi tongmung dui bera charijak hingke chikon chikon cherai rokno nungma borok bahai khe tongmanai? Abono somosya, abono somosya. Karon wngkha chwng a kokno sao je romni tabuk je phatik tam je chalaina hwnmani. A bisingo chwng ma bujilainai, kaisa tei khoroksa ma bujilainai. Cherai rok khojak nokha cherai no jati ma charanai. Okra rok ba kisa misa romdi kom phano chalaikha. Tobo phatik tamle sin borok chalaima ba chalaina no. Mane cherai rok to kintu borok to abo to mani grak. Borok to bung jora hingke borok sebe chikon chikon khasiya rok hingke to borokni bagwi rok mane. Ang bagwi chwng sao je first priority chwng cherai rok no, cherai rok no to chwng kono somoi phano borok no chwng borokni empty stomach ton mangla. Plus chwng abo ma uansugo je cherai rok no chwng charwmani yagulo chini okra jara tongnai rok. Chwng kisa phano kisa kisa khe chalai to phano tonglai nang tei rokni uansuk tong. Tamo khe bagwi ang state government thani ang appeal khaio. Omo hai situation rogo chini bwskango bachanani bagwi karon chwng jotono helpless o jaga o tabuk. Plus lockdown ni bisingo je somosya choli tong tabuk romdi tei nok nahana wngkha nahar malai ang tonglaio amtwi hai. Karon dokan bai bondo. To o jwngjal, tamo nai somosya belai kheno kotor asole chwng je miya bwswk ba 10 minute, 10-15 minute se miya je nobar watwi phaimani. Aswk baino aswk nai tamo thangkha. Nini mung khe? Ani mung Biswa Debbarma. Kamini kono ekta leader rok to? Kamini leader to leader ya. Asole ang khoroksa kamini khoroksa borok. Tamo khai chwng kaisa NGO chini kamio chalok tonglaio. Boni mung khe Pekwarjala Health Welfare Society. Nini mung khe? Biswa Debbarma. CM to phainani kok, CM phaina hinwi chwng tini oro jotono jara nok huk baijak, chwng oro kuthum laijak, tak pointono chini maini kono bebostha wngya, jeta mairung kisa rohorkha, abo bai to chwng aswk borok chanani sombhob ya. Boro MLA Birendra Debbarma bo se biyang tlang thangphu. Hingke CM phainani bagwi chwng belai tabuk kha dulaijak ta. CM le phaina kok, phaina kok hinwi to sajak, abo se biyang oroni MLA tlang thangphu biyang ayang Takarjala phasing. Obo belai kha dulaijak. Chini MLA ni mung khe Birendra Kishore Debbarma. Shyamnagarni. Nini mung khe? Ani mung khe Kirit Debbarma. Ani para khe Pekwarjala, ani mung khe Sumit Debbarma. Tabuk je miyani je gothna, ani nok pura bai thangbaikha. Tabuk tongmani osubida wng tongkha. Abo dari dari khe khalai rwkha ba samanta. Kam thani abo naikha. Nini le tamo khoti dong, tin rok, nok rok ba bai? Tin rok bebak no bai bai thangbaikha. Nukhungo le borok bwswk tong? Nukhungo chwng khorokbrwi tongo. Nini cherai rok le bwswk kha, bo pori rok tongba? Okra 9 pori tongo. Hingke nini tamo samung khlaisa? Ang haino ko, haino gisini samung khlai tongkha. Ta nwng sorkar mo tabuk je o jaga charima oro do norok no oro chari tong tabuk? Tini phungo chakha. Tamo charikha? Dal bai, dal bai. Hingke koi bela charina kok saja? Abo kaham saimaya kaham. Hingke tin bela charnai hinwi khwnao. Chwng khnama hingke to, khnama hingke to dui bela charnai hinwi sao hingke chwng to nokni borok bo samung kha tin bela chao hingke ba dui bela chai no tong da mana kokno sung ta cherai rok tong da. Cherai rok no to osubida bisi. Chwng to tongo mano cherai rok ni. Sabagwi. Ang bai nini mane total nok bai mani poriman bwswk na nini nok poriman tin rok? Ani tin rok no prai 40-50 hajar ni. Nukhung, joto nukhung. O watwi nogo phaiphuru nwng aphuru nok bisingo tongmani? Ang nok bisingo tongmani. Mane amtwi sago kothor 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 kwlai nang kamani bo dukhu manai ba hamya chaya rok kebo da wngkha? Hamya chaya tongliya kisa misa baksa dukhu manbai kha kisa cherai rok baksa nangbai kha ta.